Mwyn gwblhau eich astudiaethau yn grŵp Llandrillomenau, bydd angen i chi gael mynediad at a defnyddio'r technoleg gwybodaeth sydd ar gael i chi. Dylai'r fideo hwn eich helpu i ddechrau arni, ond os oes gennych unrhyw broblemau neu os bydd angen help arnoch, anfonwch e-bost at technolegdysgu@gllm.ac.uk. Gallwch gael mynediad at lawer o'r offer a'r adnoddau y byddwch yn ei defnyddio drwy ddefnyddio eich cyfeiriad Gmail. I gael mynediad at eich Gmail ar liniadur neu cyfrifiadur personol, lansiwch borwr gwe. Rydym yn argymell Chrome oherwydd dyna'r un sy'n gweithio orau gyda rhaglenni Google, ac yna ewch i www.gmail.com. Eich cyfeiriad Gmail yw eich rhif adnabod @gllm.ac.uk. Bydd eich tiwtor yn rhoi cyfrinar i chi. Bydd yr un manylion mewn gofnodi yn rhoi mynediad i chi at ystod o offer defnyddiol Google gan gynnwys Google Drive. Google Drive yw'r lle rydych chi'n cadw eich dogfennau. I gael mynediad at Drive, cliciwch ar lansiwr apiau Google a dewis Drive. Cliciwch ar y botwm New a gallwch greu ffolderau i drefnu'ch ffeiliau, i'w chlwyso ffeiliau o'ch cyfeiriadur a chreu Google Docs, Slides a Sheets newydd ymysg pethau eraill. Pan byddwch chi'n creu dogfen newydd, mae'n syniad da rhoi enw call iddi. Yna rydych chi'n barod i ddechrau gweithio. Un o fanteision Drive yw y gallwch rannu dogfennau a'ch tiwtor ac eraill. I wneud hyn, cliciwch Share. A theipiwch enw'r person rydych chi am ei rannu ag ef. Gallwch chi roi hawliau golygu, editing iddyn nhw, neu viewing only. Os bydd rhywun yn rhannu dogfen gyda chi, byddwch yn derbyn e-bost gyda dolen i agor y ddogfen. Rydym yn argymell eich bod yn clicio ar yr eicon hwn ar y brig i ychwanegu shortcut iddo ar eich Drive fel y gallwch ddod o hyd iddo eto yn hawdd. Mae rhai cyrsiau'n defnyddio Google Classroom i gael mynediad at adnoddau dysgu ac ar gyfer cyflwyniau aseiniadau. I gael mynediad at Google Classroom, cliciwch ar y lansiwr apiau Google. Yna, sgroliwch i lawr a dewis Classroom. Bydd hyn yn mynd â chi i dudalen sy'n rhestru bob un o'ch classrooms. Os yw eich tiwtor wedi gofyn i chi ymuno â dosbarth, cliciwch y symbol plus ger y dde uchaf. Tipiwch god y dosbarth a dewis Join. Efallai y bydd eich tiwtor wedi e-bostio dolen atoch i ymuno â'r dosbarth. Unwaith y byddwch chi mewn, fe welwch y stream, lle bydd negeseuon wedi e-bostio, Classwork, lle byddwch chi'n dod o hyd i'r amwyaf o'ch defnyddiau dysgu a chaseiniadau, a People, lle byddwch chi'n dod o hyd i restr o'ch cyd-ddisgyblion. Dylech dderbyn hyfforddiant bellach ar sut i ddefnyddio Google Classroom yn fuan. Mae rhai cyrsiau'n defnyddio Moodle yn hytrach na Google Classroom. I gael mynediad at eich cyrsiau Moodle, defnyddiwch borwr gwe. Ewch i moodle.gllm.ac.uk. Mae eich enw defnyddiwr a'ch cyfrinair yr un peth a'ch manylion mewn gofnodi i'r rhwydwaith. Ar ôl mewn gofnodi, dylech weld rhestr o'ch cyrsiau Moodle. Efallai bod eich tiwtor wedi anfon cod atoch i ymuno a'ch cwrs Moodle. Teipiwch hwn yn ffenestr y cod cofrestru. Unwaith y byddwch chi ar gwrs Moodle, yn ddibynnol a sut mae'ch tiwtor wedi sefydlu pethau, byddwch chi'n gallu cael mynediad at rhan fwyaf o'ch defnyddiau dysgu, yn gallu cyflwynio aseiniadau a dod o hyd i'ch marciau aseiniad. Dylech dderbyn mwy o hyfforddiant Moodle yn fuan. Mae gan rhai dysgwyr hawl i fenthyg Chromebook. Os ydych chi wedi benthygain, bydd angen i chi ei-gysylltu a'ch Wi-Fi yn gyntaf. Dilynwch y cyfarwyddiadau ar y sgrin pan fyddwch chi'n ei droi ymlaen. Dylech mewn gofnodi iddo gan ddefnyddio'ch cyfeiriad Gmail coleg, sef
eich rhif adnabod at gllm.ac.uk. Bydd eich tiwtor yn rhoi cyflwynar i chi. Os ydych chi'n pori fel gwestai, ni fyddwch yn gallu cadw unrhyw beth, felly dylech dderbyn yr holl delerau ac amodau yna rydych chi'n barod i ddechrau. Efallai y cynigir awgrymiadau ac arweiniad i chi ar ddefnyddio'r Chromebook, gallwch chi ddilyn neu'r cau'r ffenestr. Dyle eich sgrin edrych rhywbeth fel hyn, ond efallai y bydd gofyn i chi glicio ar eicon Chrome i'w lansio. Cliciwch Gmail i weld eich e-bost coleg neu lawnsio'r apiau i gael mynediad at eich offer Google fel Drive, i gadw a rhannu ffeiliau a Classroom, i gael mynediad at dynyddiau eich cwrs. Gallwch gadw'ch ffeiliau ar y Chromebook neu ar cof bach USB trwy glicio ar eicon y ffeiliau. Yn olaf, os cliciwch ar yr eiconau ar waelod ochr dde eich sgrin, gallwch ailgychwyn i redeg diweddariadau os oes angen a newid gosodiadau eraill. Os oes angen help arnoch i wneud unrhyw un o'r gweithgareddau y manylir anynt yn y sesiwn anwyso hon, cysylltiwch a'ch llyfrgell neu anfonwch e-bost at technolegdysgu@gllm.ac.uk.